Azul, tifawin n lxir. Yiwen wergaz isem-is Buɛemṛan, d aṣeggad. Yesɛa ala yiwen n mmi-s, Mayas, d aqcic n ccuq. Yezga yettru uqcic-agi ma d-yekker baba-s taṣebḥit ad iruḥ ad iṣegged neɣ ma d-yas tameddit. Ad s-yini: "A baba, bɣiɣ ad dduɣ yid-k i wakken ad iyi-tesḥefḍeḍ." Baba-s ad yeḍs, ad s-yini: "Aha a mmi, ilaq-ak ad tesweḍ aṭas uyefki, ad teččeḍ aṭas seg iḥbuben, tazart di zzit, i wakken ad uzuren yeɣsan-ik, ad tizmireḍ ad teṭṭfeḍ abeckiḍ. Aɣsan ihi ma tzemreḍ-as?" Ad as-yefk timekḥelt-nni s afus-is, d tateqlat ur yezmir ara ad tt-inaqel uqcic amerbuḥ. Baba-s d yemma-s ad ttaḍsan. Akken kan, akken kan, ɛeddan wussan, skerkren-d yid-sen uḍan. Yiwwas aqcic meqqer, yuɣal d ilemẓi. Zur taɣect-is, bdan ttkeḥḥilen-as-d cclaɣem. Yenna-yas i baba-s: "Ha-t-an ubeckiḍ a baba, zemreɣ ad t-refdeɣ. I tura, ad dduɣ yid-k ad ṣeggdeɣ?" Gedha-s mimmi: "Ma tekkreḍ zik, kker zik ad yekker sseɛd-ik. Ma yella teṭṭseḍ, nekk ur iyi-d-tettafeḍ ara." Ṭṭsen waman d yesɣaren, tiziri tennul lqaɛa. Mayas ur yeṭṭis ara. Yugi ad s-yerr ccfer ɣef xuya-s, imi yuggad baba-s ad t-id-yeǧǧ ṣṣbeḥ. Armi tebda nnda ad d-ɣelli i twerqtin, Buɛemṛan yekker-d, yufa-d Mayas icudd arkasen-is, yenneḍ deg ubernus-is. Yenna-yas: "A baba, ur yi-d-ǧǧaǧǧaḍ ara ass-agi." Yedda yid-s ar teẓgi, baba-s iseḥfaḍ-as acḥal n yum. Yemla-yas iɣersiwen i ilaq ad iṣegged, wigad ur ilaq ara ad iṣegged deg useggas. Yemla-yas amek ara yeṭṭef abeckiḍ. Yeqqar-as: "A mmi, ma ad d-teḥḍer ad tesserseḍ afus-ik ɣef zznad, ilaq-ak ad tkummeḍ nnefs i yiman-ik, axaṭer ma yella tḥerkeḍ aɣersiw ur t-tettḥazeḍ ara, ad ak-yerwel." Akkenni kan, armi d asmi yeḥfeḍ Mayas, anda akka iga lferḥ. Yekker yiwet tikkelt taṣebḥit n wass weḥd-s. Yewweḍ ar teẓgi, d Buɛemṛan i t-isḥefḍen. Mayas yebɣa ad yeḥfeḍ. Imi ṣṣyada-s tamenzut weḥd-s, d izem. Yewwet-it, yenɣa-t. Iruḥ ad t-id-yawi, ad t-id-iɛebbi s axxam ad izux. Yuɣal tusa-t-id tikti. Ini-as xaṭi. Ini-as wellah ar am urareɣ d baba. Ad leɛbeɣ yid-s. Iruḥ yetti-d izem-nni. Iselx-it, yersa tawjimt-is, yesgunfu, yettraǧu ad d-yas Buɛemṛan. Akken ibɣu yeḥfeḍ Mayas, akken ibɣu yissin, imi d Buɛemṛan i t-isḥefḍen. Yiwet kan tiyita, iqerḍ izem-nni ameɣbun. Iruḥ ad d-yeddem ttɛebga-s. Yetti-tt-id. Aya d mmi-s i yenɣa. Ad t-yesmuqul, ad s-yeqqar awa xaṭi. Ay yettḥukku allen-is, ay yekkat iman-is s ibeqqayen, amar di yir targit i yella ad d-yaki. Mačči d mmi i nɣiɣ, mmi awḥid. Ay yesmuqul, ad t-yetti, ad s-iɛawed. Amek ara yexdem? Acu wudem s wacu ara iqabel yemma-s? Acu-t wudem s wacu ara iqabel at taddart? Buɛemṛan yenɣa-d mmi-s, mmi-s awḥid, aqcic n ccuq. Yeqqim ad t-ismuqul, ad t-ismuqul, ad t-ismuqul, imi tidet-agi tugi ad tbeddel. Yelḥeq tafejrit, yelḥeq-it-id uzal, yelḥeq-it-id uzizwu, iɣelli-d lmeɣreb, tameddit ad tetteddu. Iḍ yus-d ad d-ilḥu. Buɛemṛan yuɣal yerfed-d mmi-s, yerra-t-id ɣef tuyat-is, iruḥ-d. Ad d-ileḥḥu ad tkawet tgecrar-is. Yebqa tazzla usawen. Yewweḍ-d ar s axxam. Tameṭṭut-is: "Anda teddiḍ ay argaz?" Tenna-yas: "Ula d Mayas ur d-ikcim ara." Tenna-yas: "Ɛni atan di tejmaɛt d leḥbab-is, ilaq ad truḥeḍ ad as-d-tessiwleḍ." Tenna-yas: "Axi imensi n wass-agi, d ṣṣḥur ara ssewweɣ neɣ d imensi?" Issers ttɛebga-nni, awal ur t-id-yuli ara. Aɣeggad sya, wayeḍ sya. "Acu k-yuɣen?" Yugi ad s-d-yerr awal. Rẓageḍ ay awal. Truḥ ad d-terfed ttɛebga i wakken ad tesseww imensi. Ini-as: "Xaṭi." Ini-as: "Acu daɣen?" Ini-as: "Nniɣ-am xaṭi." Twala ulac akk lleɛb yid-s. Teqqar-it dayen. Ini-as: "Ttɛebga n wass-agi ur tettewwa ara, armi truḥeḍ ad d-tawiḍ ɣer lǧiran tasilt werǧin nefriḥ, werǧin neqriḥ." As-teqqar: "Acu daɣen uxeṣṣar-agi?" Ini-as: "Nniɣ-am ruḥ." Anɛam ay argaz. Truḥ ɣer lǧiran ad tesṭebṭub. Axxam axxam. "Anɛam a lalla, ad iyi-treḍleḍ tasilt werǧin nefriḥ, werǧin neqriḥ." Acu daɣen wawal-a? Tenna-yas: "Tasilt deg waydeg ur tessewweḍ ara lferḥ, ur tessewweḍ ara i lqerḥ, i lǧanaza." Tenna-yas: "Nekkini ur sɛiɣ ara, ad ssewweɣ deg-s asmi d-zewǧen warraw-iw." Axxam wayeḍ, tenna-yas: "Ihi nekk ssewweɣ deg-s asmi temmut temɣart-iw." Truḥ s axxam wayeḍ, tenna-yas: "Ssewweɣ deg-s asmi ddant yessi." Lḥaṣul, wa yessewwi lferḥ, wa yessewwi lqerḥ, wa yessewwi-ten di sin. Tekka-d axxam, taddart armi d ṭṭerf, tuɣal-d ar s axxam. Nettat ɣef wakken ad tettqellib ad ternu, lmux-is ay ixeddem, aqerruy-is ay yettazzal. S-teqqar: "Ayɣer tura i yi-d-iḍleb tasilt-agi? D acu kan i d-yewwi ass-agi?" Lmeḥna tezwar s wul-is. Ameɛna, tikwal xas akken i tḥusseḍ s lḥaǧa, neɣ tfaqeḍ i lḥaǧa, ad terreḍ iman-ik axir ur teẓriḍ ara, af akken tidet-nni akkenni i tugadeḍ, ad terreḍ iman-ik axir ur teẓriḍ ara, ad terǧuḍ ad tesleḍ s umeẓẓuɣ-ik. Tuɣal-d ar s axxam, yetti uqadum-is. Tenna-yas: "Ay argaz," tenna-yas, "tasilt-agi i yi-d-tessutreḍ," tenna-yas, "ur tesɛiḍ win i tt-yesɛan dagi di taddart. Wa yessewwi lferḥ, wa yessewwi lqerḥ. Ur tesɛiḍ d acu-t uxxam ur nefriḥ ara neɣ ur neqriḥ ara. Is akka i d-iǧǧa Rebbi ddunit." Ini-as: "Ah." Ini-as: "Acu k-yuɣen tura, ini-yi-d." Ini-as: "Tesɛiḍ leɛqel?" Tmuqel-it, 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 teččur-d wallen-is d imeṭṭawen. Ih, tenna-yas: "Sɛiɣ." Ini-as: "Tesɛiḍ lkuraǧ?" Texẓer-it daɣen, texẓer-it, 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 tenna-yas: "Ih, yella." Ini-as: "Ihi ttɛebga n wass-agi ur tettewwa ara. D Mayas i d-nɣiɣ." Tuɣwas tmeṭṭut tameɣbunt, terfed asefru. Tenna-yas: "Acu yuɣen Bu Ɛemran, udem-is mi i d-yeqlelles. D ɛeggu tameddit n wass, neɣ d tignawt i d-ifures. Ay a yemma tixsi n lɛid, ay tt-inɣan d idammen-ines. A yemma tixsi n lɛid, ay tt-inɣan d idammen-ines."